E te iwi, i mua i ngā whakatairanga i rongo ake rā tātou i te whakatau a te māngai o Te Waiariki me te tangata e kōrerotia ana hei kaiārahi hou i te Rōpū Torangapū Māori, arā, a Te Ururoa Flavell. Ka kōrero rātou mō te mahi tahi ki a Hone Harawira ki tā rātou hui ā-tau hei te rua wiki. He kihiruatanga tēnei e whai muri mai ana i te hingatanga o te Rōpū Torangapū Māori i a Reipa me Mana i te kōwhiringa pōti ki Te Ikaroa Rāwhiti i ngā rangi whakatā nei. Mēnā rā kāre i mau i a koutou, anei anō te whakatau a Te Ururoa Flavell. Arā anō ētahi kei te kī atu pēnā i a koe, ā, tērā pea kua eke ki te wā kia tīmata te kōrero. Mōku ake, he whakaaro anō ōku, engari e kore au e whāki atu i tēnei wā tonu nei, ka waiho ake mā te, mā te, mā ngā ringa raupā o te Pāti Māori tērā e whakatau. Nā, kei konei naia tonu nei te kaiārahi i te Rōpū Mana, a Hone Harawira. Tēnā koe, Hone. Kia ora, Scotty. Kāre a Te Ururoa Flavell i te tino whakaū i te kōrero, engari ka wānanga te Rōpū Torangapū Māori i te mahi tahi ki a koe i roto i tā rātou hui ā-tau hei te rua wiki e tū mai nei. He pai tēnā ki a koe, kia mahi tahi koe ki te Rōpū Torangapū Māori? I think me haere au ki te hui a te Pāti Māori, eh? Kia tū ahau hei rangatira mō rātou. Nē? Wera tō hiahia, nē rā? Mēnā ka mahi tahi koutou ko te Rōpū Torangapū Māori, ko koe te kaiārahi. Nā, waihotia wēnā kōrero mō tētahi wā anō. Engari, mō, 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 mō te kōrero o Te Ururoa, e tika ana kia kōrero i ngā kōrero kei roto i tōna ake ngākau. Kaua e, kaua e huna. Tāku ki a ia, whakarongo ki tō iwi, o Waiariki, o Te Ikaroa Rāwhiti, o ngā rohe katoa. Tērā te hihia kia kotahi ai te mana Māori i roto i te paremata, ā, kaua e mātaku, engari kia tū ki runga i ngā whakaaro a te iwi. Kei te whakatōngā anō hoki a Tūruroa, kāre ia i te whakapuaki kōrero mō te tūranga kaiārahi i te Rōpū Torangapū Māori i tēnei wā, engari, ki te whakatūria ia hei kaiārahi i te rōpū, ka ora rānei te Rōpū Torangapū Māori i a ia? Tuatahi, i tōna kōrero, e kore kōrero tae atu ki tērā hui. E aha? Kua mutu i tērā kōrero, kua tīmatangia i tēnei kōrero, i te tīmatanga o tēnei tau, ia rā, ia rā, ia rā, ngau ana ōna kiore i a, i a Pita. I te mea tino hihi ana a Te Ururoa kia tū hei rangatira mō te, mō te Pāti Māori. Engari, mēnā e hono tonu ana rātou ki a Nāhinara, Tae atu ki te pōti a te tau e tū mai nei, ka mate rātou. Mēnā ka titiro whakamua tāua ki te kōwhiringa pōti e tū mai nei, te kōwhiringa pōti o te motu, ko Te Ururoa Flavell anake o te Rōpū Torangapū Māori ka noho ki te Whare Pāremata, ko koe pea o te Rōpū Mana. Mēnā ka titiro anō hoki tāua ki ngā hua i puta ake i te kōwhiringa pōti i Te Ikaroa Rāwhiti i ngā rangi whakatā, te āhua nei e Hone, me mahi tahi kōrua ko te Rōpū Torangapū Māori. Taku kōrero tērā mai te tīmatanga o Mana, kia kaua mātou e whawhai mātou ki a mātou anō, engari kia hoki mai anō ki raro i te kaupapa o Mana Māori. He karanga tēnei, ā, tērā mai rānō, mai wā, ā, wā mātou mātua tūpuna, engari nā te tino hihia o wētahi o te Pāti Māori kia ū ki te, ki te mana o Nāhinara, e kore rātou whakaae. Engari, ina haere ana au ki ngā wāhi katoa o te motu, tērā te karanga. Ko Wātea taku, taku hoa ia rā, ia rā kia, kia uru mai mō tērā kōrero. Mēnā e wātea ana tō rātou kōrero, ka haere au. Hei tā Pita Sharples, nāna anō te whakatau kia heke ia. Ehara i te mea i panaia ia. E whakapono ana koe ki tērā? Horekau he tangata kotahi e whakaae ana ki tērā kōrero. Ko Pangaia a Pita. Ā, kite koe i a ia i te pouwhakaata, te pōuri o roto i tōna ngākau, i tōna āhua. Tangi ana au ki a ia, mō, mō tōna hekenga i roto i tēnei āhuaranga, te, te ngau a ngā kiore, ā, ki tōna tinana. Ā, nō reira tāku ki a ia, kia kaha, ā, kia, kia, kia tū rangatira ia hei rangatira mō tōna ake pāti i tēnei wā. Ā tōna wā ka, ka heke mai Hei, hei pāpā mōna mokopuna. Me waiho koe i tō kawe reo kia tangi tonu, tērā pea ko te waiatanga atu a te Rōpū Torangapū Māori ki a koe hei te rua wiki e tū mai nei ki te āta whiriwhiri mēnā ka mahi tahi koutou, nē rā? Kia ora rā, a tōna wā, a tōna wā ka kitea. Kia ora Hone, ngā mihi nui ki.